cɛ bi cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Ɛn lɛr dan banɛ liŋ, ciek mi ci gat mi tɔt tɛ yak duel wä raarä kiɛ duel cuɔ̱ŋni. Jɛn dan banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Banɛ wä rɛy lɛr mɛ dan go̱r kɔn liɛŋdɛ kä jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn lɛr banɛ liŋ ca lat ɣöö tëëkɛ ciek mi ci gat ɛ ba̱ny duel wä raarä, ci polis ni jɛ lat. Ɛn ciek ɛn ci gat ɛ ba̱ny piny, lätdɛ riɛk ɛmɔ duel wal kä Rumbek, ca lat ɛn ɣöö ci ciek ɛmɔ wä duel wal kä cuɛ wä dap ɛn wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ ruac kɛnɛ doctor kɛ ɣöö ba jɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu doctor cuɛ cu ba̱ny piny, kiɛ ci kim jɛ ba̱ny piny, cuɛ cu wä ɛ lo̱ wëë tin kɔn tin ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ciek derɛ kɛ lɛ wä go̱r duel wal kä jɛn duel wal ɛ kɛl ɛ tekɛ thi̱n ɔnɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ciek cu lɔ jiɛɛn cu gat cu jɛ ka̱n, kä cu gat cu cɛ wä ba̱ny piny gua̱a̱th wä cuɔ̱ŋni kiɛ gua̱a̱th wä raarä, rɛy duel wal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä Rumbek. Ɛn ciek ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ɛ ciek mi pay dap. Cuɛ dap duel wal kä cuɛ rɔɔdɛ cu kual ɛ ŋot, kɛn rɔɔdɛ ni kual cɛ gat wä kuëŋ kä toilet kiɛ duel wä raarä. Cikɛ mi guic yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ nɔmɔ ɛ Rumbek Hospital. Cuɛ cu tuɔɔk kä ciek kɛl mi ci jiɛɛn ɛ jɛn ɛ wëë duel wä raarä kiɛ wëë duel cuɔ̱ŋni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ wi̱i̱ ɛ gatdä mi tɔt cuɛ jɛ wä liŋ rɛy puɔl. Cuɛ kimni kiɛ doctor cuɛ kɛ cɔl, kä cu kimni ben kä cua polisni bä cua kɛ cɔl. Cua gatdä mɔ jek ɛn ɣöö ɛ gat ciek ëë ci dap thia̱a̱ŋ. Kɛ mɛn ɛ wa wä naath gua̱a̱thdan tëë thi̱n gua̱a̱th in tëë rɛy kölikɛ kɛ ɣöö raan pay dap la tëë duel wal mɛn mi ci puɔ̱nydɛ cɛ buɔ̱m. Ɛn gua̱a̱th mɔ cua jek ɛ lo̱ jɛn cɛ jiɛɛn cɛ ŋot duel wal. Ɛn ciek cɛ gat cuɔt rɛy puɔl, gat mi tɔt mi pay dap, ɛn gat ka̱m jɛ raar rɛy puɔl, cikɛ min cia liŋ. Ɛn rɛy puɔl ɛmɔ mi ka̱m kɛ gat raar thi̱n ɛ rɛy puɔl mi rɛy puɔl cuɔ̱ŋni. Ca polisni jak rɛy wec ɛn tämɛ kä ba ciek ɛmɔ ba jɛ wä go̱r kɛ gua̱a̱thdan tëë thi̱n. Kä ŋot ɛ bä thilɛ thok mi ca wä jek kɛ kui̱ kä dee ciek ɛmɔ dee jɛ kɛp, kiɛ dee jɛ naŋ rɛy kumɛ kä dee jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ mɛ yäk ɛ gat, yäk ɛ jɛ kɛ jɛ mɔ. Nɛmɛ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Ca lat ben ɣöö ca ciek ɛmɔ ca jɛ bi jek kɛ ɣöö jɛn ɛ wa cɛ rɔɔdɛ cuɔt piny. Kɛ ɣöö ciɛ go̱r ni ɣöö ba jɛ jek. Min ɛ thi̱n jɛ nɛ mi ram mi lo̱k gat la ja go̱r ɣöö jɛn bɛ gat bɛ jɛ naŋ duel wal. Bɛ ji̱ duel wal bɛ kɛ jiök ɛn ɛ gat cɛn ɛ go̱r. Nɔmɔ jɛn la̱t in daan la la̱t jɛ kɛ jɛ. Ci gat mi tɔt, ci jɛ dee go̱r ɣöö ji̱n bi jɛ yak. Nɛmɛ kolɛ wä kä mɛn diaal in kɔn tin dɔ̱ŋ dee raan dee ji̱ ruetdɛ ram mi ci nhɔk kiɛ dee ji̱ ruetdɛ kui̱cɛ bä deri go̱r ɣöö deri gat mɔ deri yak. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛmɛ ci ciaŋ mi lot rɔɔdɛ, ɛ ciaŋ mi jiääk. Nɛmɛ jɛn lɛr raan yɛn liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.